ខៈឲ្យសុខទាំងផ្លូវកាយសបាយទាំងផ្លូវចិត្តអត់មានឧបសគ្គទុកសោកមោះមីភ័យអសន់អន់ក្របលៈសុំឲ្យមានកម្លាំងខ្លាំងប្រៀបដូចជាតម្រៃសាខ្លាំងទាំងយាយខ្លាំងទាំងតាខ្លាំងទាំងអាចារ្យខ្លាំងទាំងដូនជីខ្លាំងទាំងនារីខ្លាំងទាំងបុរសខ្លាំងទាំងកុហកខ្លាំងទាំងប្រសង นิมนต์นั่งเจริญទៅទីណាក៏សុខសប្បាយសុខកាយសប្បាយចិត្តអត់មានឧបសគ្គគ្រោះថ្នាក់កលាប់ភ្លូធ្វើដំណើរតាមទឹកតាមទូកកុំឲ្យលងកុំឲ្យលិចធ្វើដំណើរទៅបរិង្គអមរិតកុំឲ្យធ្លាក់យន្តហោះពោទាំង 4 ประการนี่จํารงจําเริญเกิดมีกรุปตินติวีรีไตรดอลประคุณจิอังมัจฉะนឹងโยมญาติปุถุบริษัททั้งหลายสมณะគ្មានមនុស្សមនុស្សច្រើនណាស់អាត្មាមកដល់មិញនឹងលឺលោកសួរដែរសួរថាញោមញាតិដែលស្គាល់ប្រភេទលោកគ្រូសានភិរិតអត់ប្រភេទដោយតមុកអញ្ចឹងឯងញោមញោមក៏ជួបអាត្មាគាត់ខ្លះថាអញ្ចឹងថាលឺតែសំឡេងខ្លះថាកណាឃើញតែដីគុណតាមពលូធូ ធ្លាប់តែស្ដាប់ដែលគុណតាមពលូធូររាល់ថ្ងៃហើយខ្លះថាឃើញតែតាមបោះស្បុកឥឡូវថ្ងៃនេះឃើញទាំងរស់ហ្មងមកទាំងមុខទាំងមាត់ទាំងយមោះឃើញអាត្មាហើយប្រយ័ត្នតែអន់បាយល្ងាចបាទអាត្មាភាពជាលើកទី 1 ដែរបានមកដល់ទីទឹកដីកន្លែងញោមញាតិនេះដោយសារ អាត្មាមិនសូវបាននៅក្នុងស្រុកចេះតែចេញទៅក្រៅម្លោះហើយយូយូទៅវាមិនសូវបានកាន់សភុធរសភុអាវាចង់ភ្លេចអស់ទៅទៀតបើអញ្ចឹងមកសំដែងធរនេះរនឹកបដាទេលើសលួសខ្វះខាតបត់បាតអក្ខរៈចែងជាអ្នកបាលីសេចក្តីបកប្រែកែសម្រាយអត្ថាធិប្បាយត្រង់ណាខ្វះចន្លោះខុសឆ្គង เมตตาประคุณจิอังมัจฉะนังโยมญาติสันดอกปรอสปนัยอาชีอาศัยอภัยโทษឲ្យផងปรัวก็ដោយមិនปรัวก็ដោយជ្រុលខ្លួនចូលអង្គុយមកប៉ុណ្ណឹងហើយធ្វើមុខធ្វើមាត់ឲ្យដូចកំពុងតែปรัวអញ្ចឹងទៅលើកទឹកចិត្តលោដាប់យល់ក៏ដោយមិនយល់ក៏ដោយធ្វើមុខធ្វើមាត់ឲ្យដូចទៅកំពុងយល់អញ្ចឹងទៅក៏មកលាឡើងចោលទៅពីទៅពីឲ្យនាំលោកបែកអារម្មណ៍ ស្ដាប់បានដែរມັນបានក៏ដោយអង្គុយធ្វើដោយតែកំពុងស្ដាប់បានណាស់ទៅលោកនោះវាមានកម្លាំងចេះតែប៉ាត់ប៉ាត់អញ្ចឹងទៅដែរហើយបើបានញោមញាតយល់ព្រមតែប៉ុណ្ណេះអាត្មានឹងសំដែងទៅតាមការចេះចាំតិចតួចស្ដួចស្ដើងប៉ាងរ៉ាងប៉ាយរៃវាសាខ្ចីវ័យក្មេងសំឡេងក៏វាមិនតាន់ល្អក៏វាមិនតាន់ស្រឡះចេះតែផ្ដាសាយផ្ដេះផ្ដាសប្រមាណថ្ងៃហើយ บายจังเตสมโยมยึดอนุครูนังสมดายตามเปรเวลีเกรียนในไอ้สมประเกณฑ์ปอนังสมจิมราอันปอนะโมตัสสะเพกะเวตาอะระหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะเพกะเวตาอะระหะเตาสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะเพกะเวตา อรหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะสมเลิกหัตถาประนมบงกุมกรุปนมัสการถวายชมพูคุณประพุทธประทอประสังจิอังมัจฉะดอยสิกดัยกุรุปดำใบกาดการจำรานจิโปใจดอลเยดอลตาดอลอาจากนักกรรมกาสับบรสจุนโดนจีนรีบรส ប្រស្រីទាំងអស់ដែលបានមានសទ្ធាជ្រះថ្លាអញ្ជើញមករួបរួមជួបជុំគ្នាប្ររព្ធនៅកម្មវិធីបន់ឆ្លងកត់នៅក្នុងវត្តបឹងប្រៃវត្តបឹងប្រៃដែលស្ថិតនៅក្នុងសង្កាត់ពុនសាំងខណ្ឌព្រែកភ្នៅរាជធានីភ្នំពេញឥឡូវមិនពេញដែរណាញោមណាកាលពីប្រមាណឆ្នាំមុនវាលស្រែឥឡូវមិនពេញដែរបាទ พร้อมเตียงภูมิ24ภูมิภูมิชราเตียนนะ24นะภูมิบานมูลมติคณีชีเอกชันผดวยผดามถือบอนฉลองกอดบอนฉลองกอดนี้ผดามล้างในทางไงสาวมวยเกิดไขมีฉน้ำเก้าเอกษะปุตตะสะกราช2563ตรึงหนึ่งทางไง
ទី25ខែមករាឆ្នាំ2020កម្មវិធីនេះផ្ដួចផ្ដើមឡើងដោយព្រះដៃជាព្រះគុណខុនសុខៀងព្រះគ្រូចៅអតិកាវត្តបឹងប្រៃព្រះគ្រូសោតស្ដាំកងសរឿនព្រះគ្រូសោតឆ្វេងលឹមសុកសានអាចារ្យគណៈកម្មការលោកមេភូមិនិងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់មេភូមិគ្រប់ភូមិពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្នាទាំងអស់ រៀបរាប់ឈ្មោះមិនអស់ដោយសេចក្តីសង្ខេបបែបខ្លីតែប៉ុណ្ណេះសូមទេវតាជួយចារឈ្មោះទាំងនេះដាក់ក្នុងក្រាំងមាសក្រាំងប្រាក់ដាក់ផ្ញើបញ្ជូនទៅសកទេវរាជស្ដេចទេវតារៀបចំទីកន្លែងវាមានឋានរងចាំទទួលព្រមទាំងចាត់ចែងកូនចៅនីតិហ៊ានចុះមកតាមយាមកាមថែរក្សាការពារឲ្យញោមញាតិទាំងអស់គ្នាបានសុខបានចម្រុងបានចម្រើនប្រះចាក់ សារពើជំងឺឈឺអពាតបៀតបៀនលហិតលហើយចុកដៃឈឺជើងឈឺក្បាលឈឺក្បូងឈឺទសៃឈឺទសូងឈឺលោងឈឺតកៀបោះបំកំពកអលោកកែវអលោកព្រះខ្លងស្រែងបែងថ្ងៃទឹកនោមប្រៃទឹកនោមផ្អែមទឹកនោមជូរលើសឈាមលើសខ្លាញ់លើសស្កកងខ្សែប្រែប្រាស់ផ្លាស់ចេញជំងឺទាំងឡាយអលក្ខចេញពីរូបរាងកាយឲ្យអស់អលក្ខចោលនឹងវត្តនេះត្រឡប់ទៅវិញយកតែបន់យកតែកសលទៅឲ្យបានអាយុវែងសុខភាពល្អទាំងអស់គ្នាដូចសេចក្តីប្រាថ្នា ឥតតោបរង្ធម្មទេសនាំទេសសាមិដតីពិបត្តិនមស្ការនេះទៅនឹងត្រូវលើកយកនៅព្រះធម៌មកសម្ដែងដោយសារកម្មវិធីជាកម្មវិធីបន់ឆ្លងកត់ដូច្នេះអាត្មាភាពនឹងសម្ដែងអំពីរឿងកត់កត់នឹងដូចញោមញាតហៅថាផ្ទះ ហៅថាគេហឋានហៅថានិវេសនៈឋានហៅថាវិឡាហៅថាភូមិគ្រឹះហៅថាជំរកហៅថាខ្ទមកន្លែងដែលដេកកន្លែងដែលនៅហៅថាកុដក្នុងព្រះពុទ្ធសាសនាគេហៅតែមមាត់ទេគឺសេនាសនៈសេនៈនិងអាសនៈសេនៈទីដេកអាសនៈទីអង្គុយទីណាដេកអង្គុយបានហៅថាសេនាសនៈកុដនឹងវារាប់បញ្ចូលក្នុងសេនាសនៈ ជីវិតមនុស្សសัตว์លើភពផែនដីនេះតែកើតឡើងហើយត្រូវពឹងសេនាសនៈបានជាលោកថារីឯមូលវាពឹងកលឹងរីឯត្រង់វាពឹងបតតចរិយាពឹងសម្ពុតបរិសុទ្ធពិតពឹងសាលសត្វថ្មាត់ពឹងសត្វរួយសាច់សត្វស្អុយពឹងបលមង្គលការពឹងពពិលឯសិលពិតពឹងទៀនរីឯព្រះសង្ឃពឹងវិន័យសត្វភពត្រៃពឹងធរណីសេនាពឹងរិទ្ធីឯអ្នកជីពិតពឹងវត្ត អញ្ចឹងសត្វភពត្រៃពឹងលើធរណីកើតឡើងមកហើយត្រូវមានកន្លែងនៅកន្លែងនៅធំជាងគេគឺធរណីដើម្បីឲ្យសាសនានេះរុងរឿងឋិតថេរជ័យកាលនៅបានសាសនានេះក៏ត្រូវមានទីកន្លែងសម្រាប់ជ្រកដែរណាញោមញោមមានផ្ទះមានសំបែងបើសិនជាសាសនាអត់មានផ្ទះមានសំបែងសាសនានៅតែក្នុងចិត្តយើង ដោយអ្នកខ្លះថាសាសនានៅតែក្នុងចិត្តអត់មានទីកន្លែងទៅយើងស្លាប់ទៅបាត់សាសនាអស់ដែរអញ្ចឹងតើលោកមានកន្លែងតម្កល់សាសនាបានអ្នកសិក្សាស្រាវជ្រាវគេថាអញ្ចេះគេថាដើម្បីឲ្យពុទ្ធសាសនាយើងឋិតថេរនៅប្រទេសណាមួយរុងរឿងរីកចម្រើនទៅបានតើលោកសាសនានឹងឯងថែរក្សារបស់ 6 យ៉ាង 6 យ៉ាងនឹងស្អីខ្លះញោមចាំរាប់មើល ទី 1 ពុទ្ធសាសនៈឋានគឺទីកន្លែងសម្រាប់សាសនាពោលគឺទឹកដីវត្តទាំងមូលបើអត់មានដីសម្រាប់ធ្វើវត្តទេមិនដឹងថាសាសនាតាំងនៅទីណាទី 2 ពុទ្ធសាសនៈវត្ថុវត្ថុសម្រាប់សាសនាមានកុដមានសាលាមានព្រះវិហារមានព្រះបដិមាមានព្រះពោធិព្រឹកទាំងអស់នឹងហើយទាំងលបងទាំងខ្លោងទ្វារមានរចនាបថសម្គាល់ថាវត្តពុទ្ធសាសនាអញ្ចឹងទី 2 វត្ថុពុទ្ធសាសនៈវត្ថុទី 3 ពុទ្ធសាសនៈបុគ្គលតើតមានមនុស្សនឹងជឿបើមានតវត្តមានតវ៉ាមានតសាលាមានតពហិយគ្រប់គ្នាមិនមកសាសនាក៏មិនរុងរឿងដែរបើអញ្ចឹងតើលមានមនុស្សនឹងជឿហៅថាពុទ្ធសាសនៈបុគ្គលឬពុទ្ធសាសនិកជនទី 4 ពុទ្ធសាសនៈបដិបត្តិបើមានមនុស្សមកហើយប៉ុន្តែមិននាំគ្នាដើរតួទេបដិបត្តិទេវាអត់រីកចម្រើនទេតើលមានអ្នកខ្លះមកដើរតួធ្វើប្រសង់ អ្នកខ្លះដើរតួធ្វើអាចារ្យអ្នកខ្លះដើរតួធ្វើដូនជីអ្នកខ្លះកាន់សិល 5 ចាំសិល 8 អានឹងបានសាសនានឹងទៅរួចហ្នឹងខ្ញុំមើលក៏ដែរហើយមួយទៀតទី 5 គេហៅថាពុទ្ធសាសនាវិធីត្រូវមានវិធីទាំងអស់
រក្សាវិធីរបស់សាសនានេះឡើងវិញទាំងអស់តាំងពីចេញវស្សាតាំងពីចូលវស្សាតាំងពីចូលឆ្នាំភ្ជុំបិណ្ឌកឋិនបុណ្យផ្កាវេដាកោជុកបុណ្យនិមិកបោជាវិសាកបោជាជាដើម ដែលជីវិធីរបស់សាសនាយើងអញ្ចឹងមានន័យថាចង់ឲ្យសាសនារុងរឿងញោមញាតកំបោះបងវិធីយើងចោលត្រូវមកថ្ងៃសិលថ្ងៃចេញវស្សាចូលវស្សាមិគកបោជាវិសាកបោជានាំគ្នារសាវិធីរបស់យើងឡើងវិញឯទី 6 ពុទ្ធសាសនៈធម៌តតើមានការផ្សព្វផ្សាយពធធម៌នឹងឲ្យចូលក្នុងចិត្តក្នុងសតិអារម្មណ៍របស់ញោមញាតបើសិនជាញោមញាតអត់មានធម៌នៅក្នុងខ្លួនទេវត្តយូរយូរទៅលែងអើតហើយ បដូច្នេះហើយសាសនានឹងវាបាត់បង់អញ្ចឹងប្រមួយយ៉ាងហ្នឹងចង់ក្រោយគឺពុទ្ធសាសនៈធម៌ហ្នឹងគឺឲ្យរៀនធម៌ស្ដាប់ធម៌ទាំងអស់គ្នាទៅបានថែរក្សាសាសនាបានយើងសង្កេតឃើញពីខាងដើមមកថាពុទ្ធសាសនៈឋានគឺទីកន្លែងសម្រាប់សាសនាទីកន្លែងសម្រាប់សាសនានេះពេលដែលត្រាស់ដឹងដំបូងព្រះពុទ្ធលោកទ្រង់បំបួសបានភិក្ខុសង្ឃ 60 អង្គ ពេលនោះមិនទាន់អនុញ្ញាតឲ្យមានវត្តមានកុដមានសាលាអញ្ចឹងទេភិក្ខុសង្ឃក៏នៅតាមព្រៃតាមនិស័យអ្នកបួសដែលព្រះអង្គទ្រង់ទូលមានដូចយើងធ្លាប់ដឹងនៅក្នុងអនុសាសនៈ 8 យ៉ាងចំពោះអ្នកដែលបួសថ្មីនោះរុក្ខមូលសេនាសេនាំងនិស័យយបបជាតតទេយវជីវៈឧស្សាហោករណីយោអ្នកបួសហើយត្រូវអាស្រ័យដើមឈើគល់ឈើម្លប់ឈើជាទីសេនាសនៈដរាបដល់អស់ជីវិត បណ្ឌិយិនលោកពុទ្ធជនាងនិស័យបពជាតតទេយិវជីវៈឧស្សាហករណីយោអ្នកបួសហើយត្រូវអាស្រ័យចង្ហាន់បិណ្ឌបាតកើតឡើងដោយសារការដើរបិណ្ឌនឹងអស់មួយជីវិតហាបាំងសកលចៃវរាំងនិស័យបពជាតតទេយិវជីវៈឧស្សាហករណីយោអ្នកបួសហើយត្រូវអាស្រ័យសម្ពុតបាំងសកលគឺសម្ពុតដែលគេបោះចោលប្រឡាក់ប្រឡោះដោយធូលីដី ឬក៏សម្ពុតគេក្របខ្មោចយកមកបោកគក់ចលក់ដានដេធ្វើស្បង់ស្បៃត្រៃជាពោប្រើប្រាស់ដរាបដល់អស់ជីវិតតតិមតភេសជ្ជៈនៃសាយបពជាតតទេយិវជីវៈឧស្សាហករណីយោអ្នកបួសហើយត្រូវអាស្រ័យឆានឆ្នាំដែលត្រាំដោយទឹកមោតគឺទឹកនោះហង្គោខ្មៅត្រាំរិចដីភ្លៃក៏បាញ់តកោសមោក៏ទួតព្រៃអីទៅយាយយាយហូបទៅចាំសាច់ដរាបដល់អស់ជីវិតនេះនិស័យដើមដំបូង ប៉ុន្តែបើយើងស្ដាប់តែប៉ុណ្ណឹងសិក្សាតែប៉ុណ្ណឹងអត់រៀនតទៀតឆ្លោះគ្នាយាយឆ្លោះគ្នាថាម៉េចឆ្លោះគ្នាថាយីលោកឥឡូវមិនក៏នៅសិតវិលាកតមិនក៏នៅសិតកតថ្មព្រោះព្រះអង្គអ្នកបួសឲ្យនៅក្នុងព្រៃទេថាពីដំបូងឲ្យនៅក្នុងព្រៃមែនប៉ុន្តែព្រះអង្គអនុញ្ញាតអតិរេកលៀបបើមានគេកសាងមានវិហេរោ ប្រាសាទអត្តយោគោហមយ៉ាងគុហាទទួលនៅបានទាំងអស់ប្រាសាទវិហេរោអត្តយោគោហមយ៉ាងគុហាប្រាសាទអ្នកណាកសាងប្រាសាទប្រគេនលោកឲ្យទទួលក៏អាចលោកនៅបានដែរវិហេរោអ្នកណាកសាងវត្តមានកុដសាលាព្រះវិហារប្រគេនលោកក៏លោកទទួលនៅបានដែរអត្តយោគោអ្នកណាកសាងរោងអត្តយោគៈ อันนั้นก็อาจនៅบ้านได้จังนะฮะให้ฮัมมยังรุ่งกุเฮียกุเฮียได้កើតឯងក្តីគេធ្វើក្តីក៏នៅบ้านได้ฮัมมยังให้กุเฮียฮัมมยกตเปียถ้าฮัมมยะคือโรงดอประณิตดอประสัตได้យើងមានในศพថ្ងៃហៅថាวิลากตนั่นเองคือกตได้គេก่อสร้างโดยผิดผ่องอันนั้นก็ลูกตัวនៅบ้านได้อดคอที่គេជ្រះថ្លា តែគេពេញចិត្តហើយដូចខ្លួនយើងអញ្ចឹងតែយើងពេញចិត្តហើយឡានថ្លៃប្រមាណក៏យើងហ៊ានទិញជីពោតគេដែរមកពីយើងពេញចិត្តរួចដល់តែអ្នកស្រុកអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាតែគេពេញចិត្តនឹងលោកវត្តអង្គណាគេធ្វើកុតឲ្យលោជាងផ្ទះរបស់គេពីព្រោះកុតពីដើមច្រើនអាស័យថៃសថៃអ្នកធ្វើស្ដាច់អ្នកធ្វើរួចស្ដាច់ឬក៏សថៃមិនមែនឯងទេរួមគ្នាទៀតបើអញ្ចឹងវាត្រូវទៅលើផ្ទះខ្លួនឯងចុងហើយអញ្ចឹងពាក្យថាវិលាកុតនឹងនៅ
ចាំបើមានគេធ្វើចង្ហាន់ប្រគេនទទួលចុះបើមានគេនិមន្តឲ្យទៅឆាន់ទទួលចុះມັນបាច់ទៅបិណ្ឌក៏បានដែរមានបញ្ញត្តិហើយក៏មានអនុញ្ញាត
ហើយសម្ពុតចៃវចឹងដែរឲ្យប្រើសម្ពុតចៃវបាំងស្គលឬពីភ្នោខ្មោចគេគ្របខ្មោចគេគ្របសពប៉ុន្តែបើសិនជាមានគេធ្វើជាអត្រិកចៃវប្រគេនទទួលប្រើបានដែរណអនុញ្ញាតតើហើយឆ្នាំចឹងដែរឲ្យត្រាំឆ្នាំដោយទឹកម៉ូតឆាន់ទៅ ប៉ុន្តែបើសិនជាសពថ្ងៃគេប្រគេនតាំងពីប៉ារ៉ាសេតាមុលថាលីណុលអាត់វីលអាស្ពីរីនគីនីនគីនីក្រិនរីនីហ្វុងទទួលឆាន់ចុះអត់អីទេអានឹងអនុញ្ញាតហើយភេសជ្ជៈសម្រាប់ការពារទ្រទ្រង់ជីវិតតាំងពីប្រេងខ្យល់ម៉ង់តុលអាស្នែទឹកសេរ៉ូអូវ៉ាន់ទីនកាហ្វេទឹកតែអីប្រគេនលោកឆាន់បានដែរអញ្ចឹងមិនមែនថាតែទឹកម៉ូតមួយមុខឯណាអនុញ្ញាតឥឡូវវិលមកដល់សេនាសនៈវិញ ប្រវត្តិប្រភពដើមញោមហើយព្រះអង្គត្រាស់ដឹងថ្មីថ្មីនៅក្នុងក្រុងរាជជ្រឹះភិក្ខុសង្ឃដែលបានបួសហើយនឹងលោកទៅនៅតាមប្រៃតាមកពោតប្រៃដូចសត្វទុនសហាយអញ្ចឹងឯងថ្ងៃថៃអ្នកមានម្នាក់នៅក្នុងក្រុងរាជជ្រឹះនោះបានចេញដំណើរពីផ្ទះទៅប្រៃស្រាប់តែផ្ទះឃើញភិក្ខុសង្ឃគង់លបាត់លបាយនៅតាមប្រៃក៏សួរលោកថាលោកម្ចាស់គង់នៅកន្លែងណាម៉ោងចោលថាអាត្មានៅកន្លែងនេះ ម៉ងថាអាត្មានៅកន្លែងនោះហាហើយនៅក្នុងព្រៃអញ្ចឹងអញ្ចឹងសេដ្ឋីនោះក៏គិតថាចុះបើមេឃភ្លៀងមេឃឥឡឹមតូទឹមខ្យល់ពពកធ្លាក់មកទៅជាមេឃភ្លៀងមេឃព្យុះអីទៅតើលោកទៅជ្រកកោនឯណាអ្មិចទៅសឹងអ្មិចអីអ្មិចងាប់ហើយពិបាកណាស់មិនស្រួលទេអញ្ចឹងគាត់ក៏ជ្រះថ្លាគាត់ចង់កសាងគាត់ប្រគេនលោកប៉ុន្តែព្រះអង្គមិនទាន់មានអនុញ្ញាតភិក្ខុសង្ឃក៏មិនហ៊ាន มันเห็นตัวเศรษฐีนึกก็จะซ่อมอนุญาตไปเปรียดดำใบก่อสร้างกดโดยพระองค์ทำมันจังบ่มีเกจเรียทลาก่อสร้างกดตัวเนื้อเจ้าเศรษฐีนึกบานเจรียทลาทเวบานกดหกสับกดโยมหาวิธาหกสับวิเฮียหกสับกดหรือหกสับขนองหกสับกลายหรือถ้าหาวิธาหกสับประตูก็บานได้กดทเวบานให้นิมนต์ภิกขุสร้างมาประเคนเอากงนึก พระองค์อนุญาตภิกขุสงฆ์อาจคงในบ้านปន្តែគាត់មិនដឹងវេធម្មិចបើវេប្រគេនឲ្យដាច់ទៅលោកទៅក៏លោកសឹកទៅរស់យកទៅតាមទៅហើយវេប្រគេនឲ្យដាច់ទៅក៏លោកលក់ឲ្យទៅអ្នកដទៃទៅជាកម្មសិទ្ធិរបស់លោកអញ្ចឹងបានព្រះអង្គអនុញ្ញាតមួយទៀតថាឲ្យវេគាត់នឹងជាគរុភ័ណ្ឌជារបស់សង្ឃទាំង 8ទិសជារបស់សម្បត្តិសាសនាអត់មានជារបស់បុគ្គលណាមួយទេជាព្រះសង្ឃទាំង 8ទិសអាចមានសិទ្ធិនៅបានជាសម្បត្តិសង្ឃ បានវេទៅកើតជាកត់កសាងមុនគេក្នុងសម័យកាលនោះឯង60កន្លែង60ខ្នងឬ60វិហារហ្នឹងជ្រះថ្លាធ្វើបន់រាល់ថ្ងៃនៅឯក្រុងសាវត្ថីនោះអាណាថាបណ្ឌកសេដ្ឋីរស់ស៊ីទំនាក់ទំនងជាមួយសេដ្ឋីនៅរាជជ្រឹះហ្នឹងតែងតែមកដឹកតំណែងទិញដូរពីហ្នឹងញោមណាទៅដល់រាជជ្រឹះឃើញស្នាមកងអទេសគេបកកហូងផ្លូវតាំងពីសម័យព្រះនៅទល់ឥឡូវអាផ្លូវហ្នឹងភ្នំស្នាមកងអទេសបកកិនថ្មឡើងកហូងកហូងគេធ្វើលបងខាំងទុកឲ្យយើង
អនាថបណ្ឌកសិទ្ធិមកដេកនឹងផ្ទះរាជកសិទ្ធិនឹងស្រាប់ទៅលឺរាជកសិទ្ធិនិយាយថាពុទ្ធោឧបន្នោសង្ឃោនធម្មោឧបន្នោសង្ឃោឧបន្នោយើងនិយាយខ្មែរថាពុទ្ធពធោប្រសងកើតឡើងហើយអនាថបណ្ឌកសិទ្ធិលឺពាក្យហ្នឹងស្លាំងកាំងមកវឹងអញ្ចឹងទៅបាត់ស្មារតីភញៈព្រះសួរណៃថាម៉េចថាពុទ្ធកើតឡើងហើយទៅមកវឹងទៀតណា ដូចពាក្យនឹងដាស់ចាក់ទៅក្នុងបេះដូងគាត់អាម៉េចគេធ្វើឲ្យគាត់ភាំងភាំងដោយបៃតិម្ដងភាំងដោយអីម្ដងគាត់ដឹងខ្លួនឡើងសួរថាម៉េចថាប្រពុតកើតឡើងហើយអពុតពធោប្រសងកើតឡើងហើយឲ្យចុះលោកនៅឯណាថាណោនៅវត្តខ្ញុំកសាងឯណោឯនេះលឺតែអញ្ចឹងមាននិស័យពីអតីតមកលឺតែថាប្រពុតពធោប្រសងកើតឡើងចិត្តចង់ទៅជួបប្រពុតពធោប្រសងណាយប់នឹងដេកអត់លក់ខ្ញុំ ដែកវាមិនលក់សោះគាត់ច្អល់ថាវត្តគាត់នៅទិសហ្នឹងអញ្ចឹងទៅរមងយប់នេះទៅមើលមើលទៅមើលពុទ្ធពធោប្រសងហ្នឹងមើលដើរឆ្ងាយទៅឆ្ងាយទៅវាមិនឃើញវត្តសោះស្រាប់តែទៅចំកន្លែងគេចោលខ្មោចប្រុសស្រុកពីដើមគេចោលខ្មោចឥឡូវក៏នៅតែចោលដែរប្រទេសឥណ្ឌាខ្ញុំអ្នកស្លាប់ហើយគេយកទៅចោលអញ្ចឹងប៉ិនគេធ្វើគេធ្វើលគេធ្វើរោងគេធ្វើ សុំជុំវិញដោយប្រាសាទអញ្ចឹងហើយគេចោលជុំគ្នាយើងទៅមើលពីចម្ងាយស្មានប្រាសាទបុរាណទៅអោតមូលទៅឃើញខ្មោចឡើង
rob roy nẹt miền à cha miền à thay miền à ham spin như cái miền này hay lấy cái thưa miền thmo miền xỉ mong chạ khơn ấy biết đám ở đây giờ ta đã trao được nông pri nưng hay sẽ thay nưng đa đa thật đó khơn khmau sát tận nước lạt thì anh tham mà rob what mình chom what chom sát tận khmau chẳng miền ta lọp cầu vậy nha prong ta lọp cầu sao bát tê bát đa nương tam pri sai prap từ mong thân nè ơi nãy anh công từ vinh thử ấy nãy anh đau từ mục tiết nhóm chăm chui cà pia nè hai nãy anh công phê lai còn tập bản này lưu phân này tên nè mong xoa ngôi đệch ở hà linh nhộm bố tê và đá thay à xa quát đau từ tiết tật đo chết đo vọt nâng lưu sáng sáng bỏ ông bỏ mờ mơ đi say đắng bỏ ông chênh mọc hàng cả ứ bỏ ông hai ư thật sự tốt tạ nẹ chôn mọ ấy nè lưu thật sự tốt tạ phía cả nhàng chmua quát chmua đám sự tốt tạ hãy đó là bê quát thlọc ao tiên đó là chân là nà tha chân ọt bài ấy nâng cái hai quát thà nà tha bân là cạc sẽ thay nè ao bài đông bài đó là chân là nà tha bân là chân một sở tọa tạ hãy xếp tất đăng tham xa mà nà ông nấy hai anh sở tọa tạ chân một đàm chân mê nâng nấy chỉ bê hai bàn đăng chân một đàm chô máu sẽ đạp thoa thua anh cùng vào ông kia thà là nà thlọc từ vinh nhiều mai thlọc từ nà cô xa vô thay vinh nực hơi thật cô sang vô ấy nông đai vô xa xa nà tập xa vô nông bạn từ tình đây vì chúng mua chết nâng co sáng bạn cốt thông thông buồn vật chết tập buồn là sau khơn tôi là sập ngày nâng cốt chỉ nói cốt co sáng cốt thông thông bạn buồn nâng không vật nâng hai cốt bạn chích ra chích đông thưa rồi bong thưa phải hia sát bát sạch hai bạn ở rất tận nia bập bút nâng phải song từ cung sai sa sơn nâng còn xa vật thầy nâng đời xa tình đây vì chúng mua chết nâng chết cái trong ở cào miệt lưỡi đầy cái bàn cái lụa nó còn vô miệt từ cào trầm nang cái lụa trầm nắng còn cào to là mà chặt đầy khoát lên ở cào nó tụt cái chỗ bon cào phong bán đạn chấm này đầy nắng chấm này mà chặt đầy một chiếc nắng hai thằng vọt chiếc tập bồn vọt chiếc tập bồn chẳng bán cào vọt cò sang cò vi sa kha nó khơi chẳng cò sang vọt poppy riem tiệt sẽ thay đồ tây khơi chẳng cò sang to to tiệt bạn chỉ dương sập ngày nâng co sang vọt tôn là sập ngày nâng đài ní bà vọt đài co sang cao chỉ vọt và ra màu co sang vọt miền cột lô của rùa cháy nhôm nhìn mà bà kênh chẳng hành bà xong tứ ọt miền ruông ọt miền bà lục đó là mệt liêng mệt ở lâm mà vì châu là giả lo châu là bài ngày khá đau mà có vẻ hà khá đau có cái thật xong anh ở nhà vì bà ông anh ở nhà ở thua rôn phốt đại dương hai thật xa là chăn tôi là sắp ngay nâng xâm rạp nhôm nhất mà thua bốn sru rồi chè vì khổ xong trời ca cả là anh thua bao sốt bà ông có anh ở nhà ao xong nó mất rôn một bao sốt bàn chỉ cao chỉ rôn một bao sốt dương vô vì hia nâng thua chỉ rôn một bao sốt hô hai mò miên bà vọt cả mùi mà đong rồi hốt mà tôi là bền đi nhôm nhất miên thật thiệt chỉ là bàn co sang cốt nên chỉ cao bà bây thay thả là anh ấy xong nay nẹt đặt ban co sang khôn ông của Phật tử Sa-sana này mình bắt từ nà tê mình nuốt dường nó nhổm về đại ca mau khmien vô lôi vô ấy mau tê chay vẹt rầm ăn chay vẹt rầm ăn phẩm ăn sát đạch nóng co sang phật sát phẩm ăn chỉ non nóng cả lục ca mau lục vô phật sát mau ấy ớt lục ớt miên vô thọ mau tê lôi mà riêng có khmien đai lục mau tật luôn này văn tay lúc mà chết chặt chẽ như thế này rồi bỏ lỡ phèn đầy nâng cổ sáng chi sử mật thị xanh xanh miên chi phá xa tạm bẹp xa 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 mây nóng á nơi xa tôn là dương sắp ngay nè à lâu lúc ta lọc từ vinh bát hai phá xa nơi dương cổ rục bồ chìa chỉ bê tệ cập hồn rồi hốt sắp ngay nhau mơ khánh đây mà nụ dương nâng tầng ọ khá nét đôi khá nét à cha cả nạ ca mạ ca phá xong lúc cao ạc mọc khá miên vô ấy mau thế văn đại bởi dương miên cầm nất thua cao tầng ọ vì bố chơi vẻ rà mạng ọt miên vô ấy mà đai bạn đã miên cầm đất đặc nóm của thua cao đây nẹ miên và bạn nà có đòi bà sân chỉ ọt miên thua ấy xót xa lạp tức bắt đàn bắt chmô phí lưu bị phục lục này kia ọt chạm mẹ bạn ta nẹ nà đèl môn nâng xa lạp tức bàn co sang đôi chơi vì xa khá à nà thạ bạn đã cả sẽ thấy nhô mơ chiêng bì bòn chân nam hơi nơi tên là bây chmô tôi là sọp thằng ngày ọt ngây xa lạp tê rụp băng chi rà tê mạch chà năng niêm mẹ cô tăng nẹ chi rà tê rụp riêng cây nây mà nụ sát tên lái tên chá chỉ riêng bần tên niêm nâng cốt nẹ prạch nê ní ất chá chỉ riêng bắt bóng ăn tà rai nhớ mơ khánh đấy chẳng vì xa khá ấy mơ lạp bắt ở chiêng bì bòn chá năm nâng tên là bầy chú mô tô là sọc thang ngày
អាណាថាបណ្ឌកសិទ្ធិអីជ័យវរ្ម័នទី7អីយើងមើលឃើញដែរស្លាប់ទៅបាត់អស់ក៏ដោយនៅតែល្បីឈ្មោះដោយសារការកសាងសមិទ្ធិផ្សេងផ្សេងអញ្ចឹងបានថ្មីថ្មីនេះថ្កែស្ថាបនិកក្រុមហ៊ុន Apple ហ្នឹងណាដែលផលិត គាត់ថាបើយើងកើតមកលើពិភពលោកនេះណាខំប្រឹងរកស៊ីចិញ្ចឹមជីវិតហើយរស់បានហើយមានទ្រព្យដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតបានហើយយើងខំប្រឹងទៀតដើម្បីត្រឹមតែមួយរស់នឹងទេអត់ប្រយោជន៍ទេគង់តែស្លាប់ចោលទៅវិញទៅទេដោយគាត់អញ្ចឹងគាត់ប្រឹងឥឡូវលុយគាត់នៅរាប់រយរៀនដុល្លារប៉ុន្តែគាត់ដេកលើគ្រែរងចាំស្លាប់នេះអត់មាននរណាមកដេកជំនួសគាត់បានទេដូច្នេះគ្រែនេះគ្រែមានតម្លៃណាស់លុយរាប់រយរៀនដុល្លារទិញអត់បានទេអញ្ចឹង
chong ao chi vật dương miền này cai pi ro tự tu tiên ban mà là mom krup kron chai về ban hói cua tai co sang sự mật thị à vay vay môi sầm rập manu sự chiết chi à nụ sa vui này chi vật ra bao dương co sang sự mật thị sầm rập manu kịp pra ra tầng năng dương slap từ men phần ra bao tầng năng nở ruột tầm nàng dương chẳng bàn quạt muốn năng slap tới quạt bạc cát iPhone tu được sáp iPad Asus tới quạt slap tới bắt tới dương dương một prơ lon bạc quạt hay quạt đầm chẳng tiệt hay chấm nai khang lục nhu tôn vĩnh quạt đầm thả quạt trên nẹt prai cho rồi khơi kêu người khi sơn đi kêu ai che thưa vật trụ thưa tu được sáp thưa đánh tu được tu hay năng quạt đôi xa cầm nứt ra bao quạt để non bạc cát máu phần quạt đầm trong cõi quạt thả à vậy để quạt rồi khơi năng đôi quạt đa tam một sớm một rơi ban sớm bỏ cầm muôi tập năng thế bàn tay nơi khôn ông sớm một bát sớm một nâng một sớm một nâng nâng miên sớm bộ cùng xa chừng nâng tràn tiết bởi dương chia dương từ rô tiết dương nâng khơi lửa nâng tiết chẳng miên này thả vay đại kỳ rô khơi mà bản năng nó vật chia xa đi chìm rần bản năng nâng cầm nật nẹ vật chia xa thân thân tích tế nâng miên chân dương nâng tiết chẳng hỏi bởi thân dạy dương kết tay và giao cho cặp bè dương bản năng tế cứ thả slap từ vinh tử tế khuyên bởi giao tế chẳng môn nâng slap từ tục bởi giao chìm rạp hẹn đầy ni chẳng ngay bàn mà hạt mà ăn ra con thí có thả cặp bè mà nú cái mối xí ớt cháy phong bà nằm mà hạt chế ta ra bỏ mà nụ khu miên lệch đạp bà dương này tôi bầm rơm mà hạt chế ta ní cung thần năng sạp cháu bán kì ao dương co sang chế sở mật thị xên xên à thầm á có miên cầm nít chăng đây sẽ đạch bì bổ rán nè nhóm kì lãng cực cường bật tì hỏi kì bàn co sang ní co sang nụ bì đề kì sạp tư nụ xôl xa nạ đầy tục chăng á chăng dương cát màu xa mây nâng dương kịch thạc nông vọt dương môi cho chân non bà xong ông đi chân non à cha này cả nạ ca mạc ca ní dương co sang ấy môi chết đông cầm phuôn xa mạp xa nạ đầy côn chào chân non cơ rôi chăng đài đàm bây chì bà giao đó là bút xa xa nạ chì bà giao xa mạp mạng nụ chết kì bà bà hồi bà giao nâng vọt à ràm nâng mình men tập phẩm rơ xa xa nạ mà mục thế phẩm rơ xung cung chết thằng ơ vì ọt đạch ngay bì xung cung chết thế công ai bịa cái tha ôi mà chân năm khơi đập vào mâu lùi từ vót khơi đập vào mâu lùi từ vót thưa cả thân thưa ấy ắt cần chui và chia chân cần đập vào mâu từ vót ở rọt liền bàn tay vót nâng chia ra bò nà ná cứ chia ra bò và chia chân prà với nhà đài thế nhưng cần mờ sập thằng ấy nơi tam sọc khai na có đói miền sơn la bắc thom và sắc xá nơi chết vót pi bồ ran máu cứ bờ song thế nẹp bằng riền ban chỉ sala bên đây chết vọt cả dương toàn miền cửa xuống ập rôm nằng hay cai upi bờ sông phần riêng miền kêu có đói cả dương mình toàn miền lôi cướp cướp ta sala bạc bài khâu y được trong co sang thay toàn là bờ sông nằng vọt nè rì nè thưa nằng chuột chuột và nhà đài ha đó là pe sập thay này nè cái lái cái lái cái cho chim mốt bò chao kia mà thưa nằng vọt kia miền ca bờ chôm mỏng vọt kia bờ tọt năm còn khmer mỏng vọt thưa cách cam vị thi ấy môi môi miền cả lành từ đầu phải chôm cái này cứ nâng vọt sọc sai bò ra miền tầm năng ấy nâng vọt thằng o nẹ chìm ngư nẹ chư cái miền tì păng ấy có mong vọt nẹ sập anh tha ở miền tì păng ấy có mong vọt hay côn chay nẹ cọ sọt mẹ ơi sập chào ấy có mong vọt chú cái chỗ cái chát pram anh chăm tới non chừng rái vô mà đã vọt ở chừng rái vọt đam chơi chăng đây miền tập vọt đấy ở tập chèn mò cày phum khơi nhà cả lành nào phù nâng vọt đấy đam chơi nữa vọt khá đâm cực kỳ cực có đâm chơ tăng phí bồ ràn mó đâm chơ còn nâng vọt xa lập bạc chấm lạc các bạch các bộ ấy các bà niệm cực tôi hong khoan khoan khuyên phí nhì tế phí nhì tức phí nhì lương phí nhì bà ràng rút mà chơ rộng vọt à tăng ọ lên bên biệt đất niệt công sơ trò chơ bay khu mô khâm mà hào ri sọc miên sân kriêm chấm băng ràng chôl kết đốt kì vay khá tích tí vì rút mà chơ rộng vọt à xo xa cực kỳ sát ra đầy kạp xanh kì bằng phá lanh
đó là hào tới với chân vì vọt tới vinh thế bà tê chế bọn chế bà tê rung rương rì chìm ra khang vì say bà chê cơ bà chia tầm nơp kê tà tùa xoá tha chọc sân kriêm lúc lực tì phì chế bọn là liê thằng ơ ọt miên xoá lấy thế kê bà môl khám ếch đào riêng đạc tam vọt đai năng riêng chân vì vọt hơi bà chun tới bà tê kê ơ khom cót chùm lông mê riêng mà đạc bà tê dương bàn chế bọn rung rương rì chìm ra lang vinh mà bà năng đào xa chân vì vọt đai bà đồ chân này vọt năng xâm khăn hay sọc thằng ngay nơi khôn ông phân ông bình giang chạy sẽ đánh vọt bà tùm tà môi thế còn là bà sống buôn rồi ông chiêng buôn rồi chất sắp buôn rồi bát sắp ông chiêng nên sắp chiêng phù môi rồi nè để sẵn nạn nơi khôn ông mạch nằm hồi à phù môi rồi nè chiêng nâng vì nâng nâng ấy vì nâng cót chỉ môi lột hay phù chiêng phù môi rồi nè nâng bởi ôi tà chua tia sẵn nạn chua tia kê đây khôn ông mạch nằm tại ọc bà màn nhưng cần mơ cái đó chui bà chia chôn vào nhà đây chân côn nẹ sọc côn nẹ sài cây cro mà chọc nâng vọt bàn sạ bàn riêng bàn sốt bàn đầy cột nâng việt thu sở hôi chua lạp tè sở nạ chua lạp tè chân nô nó chân chui nè hỏi cho một vọt và tôm mối chiêng và môi rồi nẹ cho vọt đầu tây tiệt cái tơ mà chân nam bây giờ sầm lăng mưa khơi tới tha o chui bị chia chun với nhà đai là không nên vô tây na tê xong bây cà cò sang vọt cà thưa sầm thị thưa bon thưa tiên đây còn nơi ta chui bị chia chun này ta kể thưa bon kể từ chua rồng kể từ chua micro kể từ tinh đai tinh crua tinh sạch tinh xi măng anh em lụa crua lụa sạch lụa xi măng có vẻ đai ta kể đam slo kể tinh palai tinh từ cuôn tinh từ kia tinh trop anh em lụa trop lụa từ cuôn nó có vẻ đai chẳng biết đào ta phải thưa ơi lười nên cầm ơi nên đây khi nông học ta vì con là tranh bi mà nẹt từ mà nẹt đôi chân này cà cò sang vọt này miền phải giỏi đo sừng cung chiết phong sừng cung sát na phong ở lấy bơi sừng cung chiết việt ca ban phần năng hay cho sừng cung sát na chẳng mạch a à này xong mà đong nhôm dây pi a à này xong nẹt cò sang vọt cò sang cọt propot chiêm mà cha pra ông trung sầm đai nơi khi nông nơi tê và đa sang yết sơ kia thà vẹ cầm pi trong sạch thà mẹ sâu ti bẩm pel miền tây và đa châu mà xua bà ông thầy vô chạ sắp và tu hào tệ bỏ bớt bà ông đôi chìm ràn ao tiền ấy mua thà ao cướp mộc mà nhôm nhiệt nạt đang ao tiền ấy mua thà ao cướp mộc nhôm nhiệt thà ao lưới cướp mộc và bớt trong sầm đai anh thà vô chạ sắp và tu hào tệ vô được tiền tệ ốp bát sự giang nè na ao cướp mộc cứ nè ao ti sơn na sơn nạ ao tiền cướp mốc ao tiền ấy chúng mua thà ao cướp mốc cứ nẹt na đặt ao tiền hai chúng mua thà ao cướp mốc cứ nẹt co sáng tì sơn na sơn nạ chúng mua thà ao cướp mốc mấy ban ao cướp mốc nhôm mờ cho bởi từ hộp bài ngày cái đại bài như hồi như hộp ở chừng anh tê to là châu con ông mà lục nâng bàn chừng anh hãy nhôm từ hộp bài hà phliêng mệt phliêng châu sờ lo có ở chừng anh đai to là châu con ông mà lục nấy bàn bị chừng anh chẳng miền này thà cột nâng sờ la nâng vì à chui mà lục vì à chui ở cái bài chừng anh nẹ chừng ngư bởi chưa để nơi hà cái đang để nơi hà phliêng chia ba mình nghe chia thì to là mặt đây nơi con ông cột con ông phải hia con ông sờ la ban phải chạp chia về miền cái lạnh bật băng cầm ai hà cái đang cầm ai hà phliêng chẳng miền này thà chui thà nằm cái chia ba chừng ngư ở chạp chia hãy nhôm sẽ đạp thoa từng coi hà phliêng từng coi hà cái đang có sẽ đạp thoa ở peru cái đang to là chôn một con ông cột chôn một con ông sờ la một con ông phải hia chôn một con ông một lúc miền này thà chui ở nhôm ban peru thoa tiệt khởi chui cướp một cái nhôm mới chui từng ao nơi khôn ông cốt nâng chôn cao tới chui tăng sbong chì po tiết bây giờ nơi hàng khác tỏa đã sbong chì po bởi nơi khôn ông cốt đặt thật sbong môi đọc chì po tránh cùng côi bàn đài cái đó chui bàn cụp mốc cái lành côi cái lành để chẳng bàn bà ông thà vô chạc sắp và thật tô hào tế vô được tiết tế ổ bạc sử dàng nà nà ao môi ao chmô thà ao cụp mốc cứ áo tì dà nà sà nà cho bọn nà bàn à này xong dù chiên kê hay vên chiên kê cứ sà nà tiền đài dù trong nà dù trong tha bà kênh chẳng hạn lúc chăn là mà ngay o bà kênh phê thị trịa lúc chăn là mà ngay pi o bà kênh chì po lúc pram bà mùi chăn hạn o bà nà bà thua cột bà kênh lúc mùi mùi thua mà chạc cột sạp tức bắt hay cột một toàn khôi phóng bàn bòn dù chừng kê vên chừng kê bàn bòn từng giúp từng tháng ngày hay à mạch bàn tha từng giúp từng tháng ngày kê nơi cột dương kê pra cột dương kê làm giúp cái nơi giúp dương trách ó bàn bòn giúp cái làng nơi tháng ngày dương trách ó bàn bòn tháng ngày nhưng mà cái đó ai ta cái làng bỡ bỏ dương dương bàn bòn là hốt chẳng bàn là thầm à xua môi đôi cái bạc cây á nhưng cái hào thầm bạc cây cái cò sang cái tia sân nặng cò sang ô tá đang bay vô ấy cái nhóm cái cò sang rô ấy cái năng
កសាងរលុយអញ្ចឹងគេប្រកាយរលុយអាហ្នឹងគេប្រកាយរលុយតែមានមនុស្សចូលមកដេកនៅគេបានលុយចុះយើងកសាងកុដិយើងប្រកាយរអីដែរយករបន់អញ្ចឹងតែមានគេឡើងនៅយើងបានបន់ដែរអាហ្នឹងវាផ្ទុយគ្នាអញ្ចឹងគេកសាងអូតែលផ្ទះសំណាក់តែមនុស្សចូលច្រើនបានលុយគេឥឡូវយើងកសាងកុដិអត់មានយកលុយទេយកបន់តែណាហ៊ានឡើងនៅកុដិយើងបានបន់ដែរអញ្ចឹងដូចប្រកាយរបន់អញ្ចឹងណាញោមណាបានលោកថាបន់ទាំងយប់បន់ទាំងថ្ងៃអញ្ចឹងហើយបានក្នុងសត្តមៈសោតសគាធវៈទេវតាសង្យុត្តកពីសង្យុត្តនិកាយនឹងទេវតាសួរព្រះអង្គថាអញ្ចេកេសង្តិវាចរិតតោចៈសទាបញ្ញងប្រវត្តតេធម្មដ្ឋាសិលសម្បន្ណោកេជនីសក្កេមិនោបបិទ្ធព្រះអង្គដោយចម្រើនបន់រមែងចម្រើនទាំងយប់ទាំងថ្ងៃដល់បុគ្គលពួកណាបុគ្គលពួកណាទៅដែលបរិបូរដោយធម៌ប្រកបដោយសិលនឹងទៅកាន់ស្ថានសួគ៌ទៅព្រះអង្គព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ទ្រង់អនុសន្ធិសម្ដែងតបពាក្យទេវតានោះថាអរាមរូបាវណរូបាយេជនីសេទុការកាបពញ្ចឧតបានញ្ចយេតតន្តិឧបាសយ័ងទេសង្តិវាចរិតតោចៈសទាបញ្ញងប្រវត្តតេធម្មដ្ឋាសិលសម្បន្ណោទេជនីសក្កេមិនោថាអញ្ចឹងស្ដាប់បានអីអត់អត់បានលិញចេះតែទេទៅបោចទៅនឹងថាមិនផងសត្វប្រល័យបើអញ្ចឹងចាំមើលអាត្មាបកប្រែគេលោកបានមួយម៉ាត់ពីរបនរមែងចម្រើនទាំងយប់ទាំងថ្ងៃដល់បកុលពួកនេះទី1អរាមរូបាណានាដាំដើមឈើដាំសួនផ្កាជាលំអក្នុងវត្តវាអារាមតាមទីសាធារណៈតាំងពីជាបាចបៃមេលតីមហាហង្សតយ៉ងយុទ្ធការផ្កានួនស្រីកំឡាប់កឡាប់ម៉ោង3ម៉ោង4អីចឹងទៅរៀបចំសួនឲ្យស្អាតស្លាស់ស្លំគួរជាទីមនោរម្យគេចូលមកទៅសប្បាយរីករាយចិត្តអ្នកនឹងបានបន់ទាំងយប់ទាំងថ្ងៃណានាដាំផ្កាវត្តធ្វើសួនវត្តបោសសម្អាតវត្តបានបន់ទាំងយប់ទាំងថ្ងៃហើយបន់នេះណានាបោសសម្អាតវត្តទៀតកើតចិត្តណាក៏ស្អាតដែរស្អាតដាច់គេញោមកើតឡើងមិនទាន់ត្រូវប្រេងត្រូវម្សៅមិនទាន់ត្រូវអាដេញអុយអើអុយបេកយ៉ងទីនម៉ាស្ការ៉ាអីផងស្អាតស្រាប់ទៅហើយឥឡូវតែមានបនគេថែមតន្ទិញទួយទៀតស៊ីដាច់គេបាត់អញ្ចឹងបានអ្នកខ្លះកើតមកស្អាតមកពីគេចេះសម្អាតទីសាធារណៈមានវត្តវាអារាមជាដើមហ្នឹងក៏ពីមានលិនបញ្ហាថាកន្លែងលក់អាយុកន្លែងលក់អាយុលក់សេចក្តីសុខលក់ពណ៌សម្បល់ស្អាតនិងលក់អដែងកម្លាំងហើយយើងថាលក់នៅឯណាអាយុលក់នឹងវត្តលក់នឹងចេតិយលក់នឹងកន្លែងគោរពបូជាយកអីទៅទិញយកសធាទៅទិញរបៀបម៉េចទៅបោសសម្អាតទៅគោរពបូជានៅនឹងបានអាយុវែងចឹងចង់បានអាយុវែងមកបោះមកសម្អាតមករៀបចំកន្លែងហ្នឹងនឹងអាយុវែងគេទិញអាយុតាហើយបើនេះអាយុខ្លីមិនវិញឲ្យតែឃើញចិត្តដីគេមិនស្រួលទៅជ្រូចយ៉ាងកាញ់ជ្រូចទឹកអីមានានៅតែញយទៅអាយុខ្លីតាអ្នកខ្លះឃើញខ្ជុំយុទ្ធគូមុខយៈធៈគ្នាពេញចិត្តដីគេនោះលើពហិរលើអីនោះទៅជ្រូចទឹកយ៉ាងកាញ់ចុះឡើងចុះឡើងពេញនឹងពីវាលពីកាលទៅបត់ដៃបត់ជើងរបស់បន្ទោបងមិនស្អាតអីទៅទេវតានៅក្នុងគេមិនចូលចិត្តគេបារម្ភដល់គេបារម្ភមនុស្សនឹងច្រើនតែអាយុខ្លីព្រោះយើងទៅកន្លែងគេគោរពបូជាឯងទៅអត់គោរពមានណាក្មេងៗមកក្រុមនោះគេទៅយកស្រាទៅក្លែមកន្លែងព្រះក្លែមចុះក្លែមឡើងដល់គេសម្បង់អស់សាច់ក្លែមវាយព្រះក្លែមវាយព្រះវាយអីនឹងចុះឡើងចុះឡើងគេអស់ស្រាហើយគេចេញមកវិញគេជិះម៉ូតូមក2-3ម៉ូតូងោកងោកងោកងងស្រាប់តែម៉ាំងប្រើមកសន្ទុះលើខ្លងលើអាដែងពិនពៀតចាក់ឲ្យទាំងហែគ្រោះថ្នាក់គ្រោះថ្នាក់អីគេគ្រោះថ្នាក់ចរាចរណ៍សុទ្ធពួកណាគេពួកមាញ់នោះឯងចេញទៅងោងងទៅម៉ាំងប្រៅបាត់អាហ្នឹងវាតំណងដែរទេវតាប្រាមុខមែនកន្លែងគេគោរពបូជាឯងទៅធ្វើអញ្ចឹងវាមានអញ្ចឹងណាញោមហ្នឹងជាក់ស្ដែងមានអញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងកន្លែងគេគោរពបូជាទេវតាថែអាសាការពារមួយអញ្ចឹងបានថាណាមកដាំសួនច្បារលំអហ្នឹងនៅនឹងអាយុវែងទៅណាមកណាមានទេវតាស្រឡាញ់ចូលចិត្តអ្នកដែលសម្អាតនឹងកើតជាតិណាក៏ស្អាតខ្លួនឯងហើយធ្វើឲ្យខ្លួនឯងជ្រះថ្លាធ្វើឲ្យគេជ្រះថ្លាទេវតាតាមស្រឡាញ់អញ្ចឹងបាននឹងអាយុវែងមួយទៀតវណ្ណរូបាបុណ្យរមែងចម្រើនទាំងយប់ទាំងថ្ងៃដល់ណាដាំដើមឈើធំធំមានតាំងពីដើមកគីកកោះបេងនាងនួនច័ន្ទម៉ាក់ប៉ែនកលិនលាំងសាតពីដងពីខ្នោពីខ្វាត់ពីស្វាយសម្រាប់គេជ្រកគេបេះគេប្រើប្រាស់ជាមលុបតែឆឹងតែឆៃថារសាការពីព្រៃដែលគេដាំទុករួចស្រាច់ហើយឲ្យល្អបនរមែងចម្រើនទាំងយប់ទាំងថ្ងៃដល់បកុលពួកណាងទី3យេជនីសេតការកាអ្នកណាកសាងផ្លូវស្ពានសាលារៀនមន្ទីរពេទ្យផ្លូវថ្នល់ឬក៏ចេញទុកដឲ្យគេឆ្លង
អ្នកនេះឯងបនរមែងចម្រើនទាំងយប់ទាំងថ្ងៃមួយដែរមួយទៀតឧបតបានញ្ញៈអ្នកណាជីកស្រះជីកដងធ្វើអង្គធ្វើអាងធ្វើពីងធ្វើកលោពិនតងបាក់សាំងពីងសម្រាប់ងូតទឹកគេផឹកប្រើប្រាស់ទាំងយប់ទាំងពលុបទាំងពលឹមអ្នកនេះបានបនទាំងយប់ទាំងថ្ងៃដែរហោះហើយមួយទៀតយេជានិសេតុការយប់មួយទៀតហៅថាយោតាទៀតឧបស្សយ៉ាងអ្នកណាកសាងទីឧបស័យមានកត ສະຫຼາព្រះវិហារພະທະນົປະຈັດໃດປະໄຕព្រះມະຫາໂພທິປຶກໂລງບັງຫາກາຍຕິດຊ្រອກກ້ານຕະນະຄົມນະນີ້ບານບົນຕັງຍົບຄົບຕັ້ງថ្ងៃຕື ដល់ទៅលោកមកឃុំតំណែងវាមកលុបស្រួលថ្ងៃក្រោយមេឃភ្លៀងមកអាក្រមនឹងវាប៉ៃប៉ាសិទ្ធផុកឃើញលោកឈរក្នុងផុកអញ្ចឹងវាជ្រះថ្លាវាទៅកើតដីខ្សាច់យកមកចាក់ឲ្យពេញនឹងកំឲ្យផុកលោកមកប៉ណ្ណេះណាញោមក្មេងនឹងរស់ស៊ីមានបានកើតកាលវាលគុំទៅចាក់ទៅជុំស្លាប់ទៅទៅកើតឋានសួគ៌អស់កាលយូរដល់មកកើតជាមនុស្សនេះបានបួសឈ្មោះថាកវំបតិនឹងឯងថ្ងៃអាសៀលថ្ងៃត្រង់អញ្ចឹងលោកឆាន់ឲ្យលោកសម្រា
chăng lục tới sầm rại nông mà sờ bọ ban lục cho mồ vinh nè à, chăng ở cha nó nè mình cứ bay cứ chơi phơi ban bồn này bồn rồi mình chầm ran từng giúp từng thay đôi bậc cô co sang ti sầm nặng phà say ti ôp say nưng na chăng hai ban nhôm nhiệt nè co sang cột sà la nắng ban bồn ban anh song tràn chăng ban nông thom mà bót lục lược lang pì rương môi cho à, lời sầm đai chỉ rương rương ở nhôm sẽ đạp mà đòn cái lô sẽ đạp ọt ban thế vơ vơ lang giang làng châu giang kênh ơ oh, thầm mà nơi ta bói bói mà nè ai ờ à, ở toàn châu lê nhớ mà đây là khơi nhà thầm mà chẳng khơi nhà thầm mà chả hay khơi mấy nhớ ha ha khơi mấy à thầm mà cao bì môn bạch bì bì vè bì ruông thầm rây nhôm nhôm bạch dù tới có chú bà thầm mà có tờ xa có thà thầm mà chỉ đẹp chuyện môn là lấy rồi ấy con ta sáu bê là thầm mà có bông chăn là ta cuốn nó chứ lụa bà học đó đạm mà mặt nó có thả lấy đi con chỉ đẹp trơn chừng mốt mà lâu nè thầm mà ọt mò đây thầm lặng mừng một con đấy đạm mà mặt tiệt con sắp thì thế đó à lấy chỉ đẹp lắng á nè chỉ đẹp lắng chừng mốt nó à thầm mà lưu ca này nhật chỉ đẹp trơn chừng mốt chỉ đẹp lắng chừng mốt nó mày thế nhổm à thầm mà có to mà mặt ta đạm mà mặt lưu cơ có thả đi con là lấy chỉ đẹp trơn chừng mốt à thầm mà thả màu bị việc liền bê nhiều mới ọt là nghe bàn chỉ đẹp trơn chừng mốt thì ta có thả ọt thế, cái nào mình chồng dây để con chăn nè, chồng dây sờ bò à, à rừng nâng vì rút mà kia tư, à rừng chỉ đẹp trên chương môn nâng sao ta thầm mây nế, kê mình ta sao ta chỉ đẹp trên chương môn nế, kê ta sao ta thầm mây sò chương môn à thầm mây tư bọn kê nâng, ở toàn mọt thì lăng côi lực kê tư dì dây cọc sập nế thả lúc sò trên chương môn, là lăng sò chương môn à thầm á, không thơm mốc ở rừng vừa đôi thả anh mà đăng dẫn là tạm bất khăn ông bùa lùi ồ bùi bùi đưa kì ta xa ta xo dừng môn á thầm á bà sẽ đọc mẹn tên kì ta xa xo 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 hông kì ta xo xo trên chương môn à thầm á cất mới chạc vào nhà đài lắm xa cho thầm lắm dì bì xo xo ní công ta cao hói thế nhưng mà công cao hói nhung hai lục tà loàn á xong nâng căn mà lù phóng lục tà mẹn dây bì rương mà khẽ miền nốc miền khnề sam sập nẹ mặc hẹ miền nục nắng chỉ đẹp là thưa pleu nom khnề thưa pleu sa thiền nặng sầm rập nẹ sọc nẹ phum thưa tầm ná sruol nẹ mình trai rìa chica miền nẹ khla smot trong miền nẹ khla khôi đại tá sầm mai nóng á miền mình trai muối nắng khôi mập bự này thưa pleu nắng ban bự giàu ấy vô lôi mất tình sạch khai màu dương vinh mình phải giao chiêng bàn bôn không thể thơ pleu thơ ấy nẹ đại kỳ thơ đóng kê mình sẽ đạp kỳ nôm kê thơ pleu hãy ta ca na thơ tư cột nâng chia nẹ khrup krong nơi cả lành nâng cột ọt mình cầm nứt đặc nôm thơ vì ọt đôi chìa on cột đó là on cột và chia chôn nẹ nôm kê thơ chắc cột phải nhu kê cầm ai kỳ thơ kê nơi ta thơ đó là kê nơi ta thơ cột từ tù sạch thập ông ai miền phụ mà crom nâng cái trong thơ ruột bà ha cái thơ pleu mau châu viếng đâm bay ruột bà ha lược tọt một vây bà ông vô tầm này nhá đại lư tây chấn nhăn chặt vô tầm đây tao ơi prit vui slap á
Yo tầm rây tờ oi prick tờ oi chuan tầm rây nâng viên mân tờ chuan viên tờ đón viên lật chì công cổ rốt nha. À đó là đăng đó sạch sạch thạc kê thua plâu là o sao kê ọt mình cầm nứt khá bó tê mân trây nâng tê khâu chẳng và ông đạ tô mân trây nâng chùm liếc chanh bì nơ cơ tờ. Và cô tầm rây nâng oi bộ nâng thua rốt ca nghe co sang plâu nâng to là sạch chìa thá co sang sà la sầm nạ tiệt. Đó là co sang sà la sầm nạ rùi hào chẳng tứ. Toàn ruột phóng dây bì mà kẹo miền nộp nâng kì thua tập rọc rọc nha kê tê. Và bốn miền đó là buôn. Nè chờ anh chê ngạc thầm mà thiết á. Thầm mà tầm mà rọc miền phóng gót đó là buôn á. Đó là miền bốn buôn. Bốn tì môi chmô niêng sạch thơm mê. Tì bì chmô niêng sạch non tia. Tì bây nè tì bì chmô niêng sạch chất ra. Tì bây chmô niêng sạch non tia. Tì buôn chmô niêng sạch chia ta. Nhô mai. Bốn năng á. Bà buôn xong thua cho môi phát đây kia mình ao thua. Cái thật cái thua ta bọc bọc nha kê tê. Bà chẳng mình ao thua niêng sạch thòm mía. Bà buôn tìm môi chá lạt. Chá lạt. Chẳng có thật thua hào chiêng tùm râu. Hạ ca cho môi chiêng thật đó. Vẹn đạ hào chiêng ai mà tênh sạp mà bỏ niêng mó. Niêng ọt lụa tê niêng bà kênh chun. Đạch tới đàm bây bàn chùm này bọn đài. Niêng chá lạt đó là bàn hào chiêng. Đã tới mình chú môn nông sạch nàng nàng áo khơi sạch thòm mía sạch thòm mía cái hai tờ là sạch thòm mía và đau ý tư và nàng chú mua nè chú mua nè thú ớp xe nè chú mua nếng ta hào chiếc nóng đó là bê niêng sạch non tía nâng khơi thả áo bà bôn đám cái bàn thú bôn chú môi phát đầy chẳng mộc cái cạt láng kì tự chú phát đầy tiết đây bà chẳng anh khách mình chú phát đầy anh không thú ấy kê đá chú đẹp lá của chích ra anh chích ra ta kì mau chú rộng nâng sạch là nâng kì ngút kì phát tật ra anh bàn bôn đài nếng có chích ra chẳng thử hỏi đó là niêng sẽ chất ra niêng thả bờ kê màu chẳng cái bàn bón anh cua thôi ấy đấy niêng đam đam chữ đam đam chữ anh ơi một lúc miền ca miền nhì tới kia mà chưa có niêng bàn bón đây và bồn tì buôn niêng sẽ chia ta thả anh bạch thôi ấy tầng ơ đây anh trọp xâm bạch cho môi ta khả nha ta đây anh thôi anh cùng ta bàn bón đây mà giá ngập bục mì anh phóng anh bạch thôi thế anh tay luôn ai ta sát trên kê tức đây là lành trên kê hơi mà là hai sầu còn mình thưa bon còn mình thưa coi tập hạt mộc liệp cái chỗ liệp cream nâng ngày mà ngày mà ngày ở cái chỗ sụt sạt và bô mót ở cái hòm sạt đó là pe kê không thưa bon riêng riêng luôn cái sập tới cái tất cả nông than xua mà khẽ miền nốt cà chia và ăn tốt là sập ngày nè và bồn tầng bay tới cao chỉ mũi và sầm lăng rô mưa tới bật niềng sôi chia ta ớt khơi hả tất cả đây là bật hai sôi chia ta rồi cho rồi láng khơi tất cả chỉ cọc nhì nên nâng nhọc nôm mày nọ kể cả chị tê và đà mà nụ lón anh thì cả chị cọc nhì hay nhóm trong tất cả cọc nhì đã được ớt ớt tê bởi trong tất cả cọc nhì mình khoa là màu tê nó màu bằng năng ấy mình trong tất cả cọc nhì tê và anh cho máu chạp cọc nhì nâng từng ruột vô tất đó là than xua đã nâng mốc bộ tê và đà nâng hãy bộ srei srei tê và đà nâng kê mà xua lên chứ môi niềng nâng kê đư ơi niềng ai xa ta nè niềng rùm niềng làng xo mọt niềng cả hôm cái chỗ niềng sruôi sruôi sạt anh nâng cần tình liệp ai xo đó ná cần tình liệp mọt ai cả hôm mà cái chỗ ai sruôi à lâu vì sruôi đôi chật thật nào mẹ nó cái đứa ao chẳng á thế niềng nâng khăn kê ná bà nà mà nâng thơ mạch kê chẳng tới khăn kê mà nâng thơ mạch bà anh xô thần niềng chồng mọc cả đôi kê chẳng ai át chồng bởi chồng thật lọc tư vinh cành sàl prám á do cọc nâng mà đạo ở cành sàl prám cọc nâng không cành sàl prám hay tại bật nà trong tư chùa bật đầy trong chanh thì cọc nâng đài ná và anh nó bề cả là thua chứ trầy ngọp đáy spin mà xạ chất mơ niềng nâng thật chất bởi tha trầy ruộng mình si thật chất ọt đáy cua ngọp ở trầy ngọp bàn si đó là khơi trầy ngọp mà chất vát trầy nâng phần rẹt khoa lên từ bình và anh mà thơ thì ra thơ trầy ngọp đáy spin mà niềng khơi trầy ngọp mà gặp bông tạc liên phong chất vát prong si trầy nâng về phần rẹt thì ra và lên từ bình chẳng tới niềng cảnh sở chua bì sở phạm nâng tự cao chì câu nà xol là bì nâng tự cao chì câu nà xol đó là bê ban nà xol nâng trầy ban tự bà anh á cà nó anh niềng bình cầm mông xa thôi cái ai rước phát đây à xol cầm lo mò mà cổ nô chẳng tới cái ai niềng bọc cầm rôn phá ca tờ rô à xol nà mùi đề xa thằng hà bà anh nó cho mọc bê cà la thua à xol mùi cà chắc hào trọt cà chắc chương chi ta thiệt mà cho tầm rong chua chì mùi bù à xol cầm lo không kê đai đó là bê cái ai bọc hà cầm rôn phá ca nâng niềng mình bọc tờ à xol cầm lo bọc tờ à xol cà chắc nô nên sai vì rồi nhau chẳng á cái thân niên rồi rồi nè khát lẹ rồi rồi bạn xa nó ná chìm tiêu rồi rồi ọc nhau bởi tiêu thịt đá rồi rồi sạch nó ná hồi niên rồi rồi bà ấn nó bỏ tới à xoal cả chạc nó
đòi chẳng tới bỏ từ lừa sol nóng sol nóng bộ sol cầm lo hai nâng sol chia bốc khăn mong ngọt anh hao giờ cho sol khmer cầm lo mà cái nôm mình sánh tới sánh ác cha chưng chita luôn ai tiệt chăng và anh có chạp niềng nâng bay hoa lang phật pi sol mà tha nâng men sol cái cha lên mười chỉ bác và anh số mốt giờ niềng nâng tới than xua ban tới nơi than xua nông tư đó tận nơi than xua nông sọc sáy chỉ mui kê tam khao chẳng thấy nhiều mực khné nâng đời xa can sờ pram chẳng nhôm nhiệt chia thà thôi bón bây giờ đại na cái thà ở đây bộ phun trọp sầm bát chỉ mui khné cả đói bờ sân chỉ dương mình chia thà ở đây nè thôi bộ phun mộc mình ri rừng bộ phun nè thôi ở đây mộc mình ri anh nâng của bà đại thôi bón thôi tiền mình chia thà ở đây nè thôi bón thôi tiền bộ phun ở châu chất anh nâng chia cõi bài khné bởi bộ phun nè thôi tiền ở đây mình châu chất anh nâng chia cõi bài khné đại mai ơi có đói mai ơi khla nè thưa bon thưa tiên hai con nó chơi thưa con cái mình màu tê cái mình trâu chặt tê cái chun lôi mai cái đây ai mai tiên ao tê chun lôi mai khơi tê bon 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 thả ao tê đai chai ao sờ bay mình cất chai sờ bay cất tê bon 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 lên chun đó độ tu được sắp tục thế ao tê bàn lôi khơi tê tê tà chả của bố on lôi tiên lắm mà lo hỏi bữa mai nè chặt bon con nè chặt mình bon tê cà chít rồi bài khnì mai nâng từ miền con nè chặt bon ri ai côn nâng từ rôm mẹ nè chặt bạc cát mông xua cái chéo à thong khăm áo đã thong sầm ram bà đào vì pro ai bật nam mẹ chặt bạc đó chẳng bàn than nè chặt bón xoay rồi nè chặt bón chẳng bàn chỉ non phe miền phật đầy phổn pì nè phật đầy nâng pro phổn nâng say riệp cà hói khai gì phật đầy phổn ô tô mà tịch tâm rong hay sánh khné khăng na mà thay cùng phe xua rồi mỏng bọn ai bọn khuyom bọn nắng sánh khné na ở trong ai bay khné đấy trong ai cà chít rồi chụp khné rồi chia ta thua mày tới bọn ấy cái tới ta xua bèn chắc nó nhóm nó bọn sầm đài prap tha sầm mẹ sầm thia sầm mẹ say la sầm mẹ cha kia sầm mẹ pàn nhà ba ở đây bập bôn trong ai chụp khné rồi chia bờ bập bôn nắng miền sầm thia ở đây miền sầm thia đài bờ bập bôn can sal ở đây can sal đài bờ bập bôn nắng thua tiền ở đây thua tiền đài bởi bộ phân miền bánh nha, bởi đây miền bánh nha đây tầng phì nâng ao thật thua chứ mơ khí chẳng chụp khí rõ tài chiệt nâng hay bởi tha bộ phân thua bởi đây mình cho rùm rưu có bởi đây thua bộ phân mình cho rùm anh đang chiệt khói bài khí nè hào chè chẳng bàn dây bởi rừng non tự dạ mà đong non tự dạ ở ba sọ co sang sà la hay nâng cốt an này xong đôi tất khí nè sà la hay nâng cốt an này xong đôi khí nhộm co sang sà la nâng rồi hai về thoại phong trôi tất tẹt khi nào tất cả tơ lơ hoa phong trôi tất hào tới sạp là sạp kho cha mới than xua nọ hỏi chẳng tới mô cái liên tới khơi sạp là nâng tới co xua tê vẹt thịt đà tầng lai than đi chia ra bò nà na tê vẹt thịt đà tầng lai than đi chia ra bò non để dạo ba sọ khi nhom phong đây chạm quạt xôm ai phong prap quạt phong à ở chạp mau mô cơ liên cho tà lọc màu vĩnh có mà xua bệnh thạp bò bất bà ông đòi chìm rán mà nụ dưỡng mình toàn xa lạp hông miên xa lạp hò chăm chăng tàu mên tế bà ông thạp mô cơ liên nà anh bàn khơi anh bàn đăng hai ta xâm bạch là bà non thì dạo bà sọ nốt mấy cơ chăm bạch mà xua tà thạc cốt thơ ấy tiết bàn mô cơ liên thà dì ọ chà ná mà nụ mình toàn xa lạp hông miên xa lạp cái hò chăm môn chăng tàm bất bôn chăng ạ nhô mặt đăng ấy nè hay nhôm na tài cát chỉ côn ọc nhà côn lục chìm tiền nó ngã cái thưa vì la thôm thôm nông số tài cát côn tiền nông ạ anh đang bị tài cam bị chặt chay như chăng nghe nè bữa thay dương cát nông sọc mà nông nâng tài cát côn tiền nè miền côn ọc nhà na cái cổng thưa nó thưa tầm rai ở nhôm mà đó là về nhôm sập tới tài cát côn nông nằm mòn hỏi nhôm na tài tiền đá tài cát không than xua nằm mòn năn thì dạo ba sọ không thưa bon thưa tiền nhoi pan là bồn quạt mục mình đã rít tiền nhôm mà ở tại đây thưa tiền bồn mục cả nhau mà tham môn và song mà chăn này tiền nó còn mượn một bổn mượn một đây chăn chăng anh và mượn một bổn chăn lên chăng anh nhảy bổn nâng mình mà sớm mà tiền sal mình mà bạc kim tiền mình mà sắp thoa thế thôi bòn nhoi nhoi chua khné nào mà lên khné cha cha sầm rô lại khné vinh ban khné vinh tới khmôi ơi có mọi thôi bòn chua khné anh chăng sầm rô khné ban khné vinh hay đó tập bên đây nâng không thôi bòn nhoi nhoi sắp tới từ cao không vì miền nâng chua chỉ môi nâng tê vẹt thì đa giang tràn nơi sol bổn lột mà bắn bát và bôn cho chê bà cháu rồi mà nè chạp bị thằng ai nâng tới khả mẹ nà ai chừng hàn ai bay ấy tí đấy chụp mà bắn chụp mà ấy khả mẹ nà cái group lột ấy tí đấy chê bà cháu lột sau đây ai lột hơi non khả nha tư rút xà la nó dùm ở bình xây thua xà la thua ai bà cháu xây tư rút dùm ở bình thua em cá thua ớt đột rút xà la dùm ở bình
សិលកមិនធ្វើទៀនក៏មិនធ្វើហើយជេប្រមាថប្រតិចផ្ដាសាដល់អ្នកដតីស្រាប់តែដល់ថ្ងៃស្លាប់នៅទៅ7ថ្ងៃទៀតដល់ថ្ងៃស្លាប់យំបបាលមកបង្ហាញខ្លួននៅឃើញផ្នែកស្រស់ថានាងនាងខ្ញុំជាយំបបាលយមបាលហ្នឹងក៏ទៅបាត់ទៅនាងនេះខំដាំបាយហូបឆ្អែតបិទខ្ទាស់ប្អួយខ្ទាស់កលឹះទ្វារជុំវិញអង្គុយក្នុងផ្ទះកុំឲ្យយមបាលមកយកបានដល់បនមិនធ្វើសិលមិនធ្វើសោះថ្ងៃទី 7 យមបាលមកគ្នាពីនេះហែកអញ្ចាំងផ្ទះលោកចាប់យកនាងហ្នឹងទៅប្រោយបើយើងមើលផ្នែកស្រស់ថានាងនឹងស្លាប់ដោយសារខ្យល់កឬក៏កៀងបេះដូងបើណាផ្លូវក្នុងហ្នឹងគេចាប់យកហើយយើងហៅតាមភាសាយើងថាចាប់យកពលឹងទៅហើយ ចាប់យកទៅມັນទៅដល់នរុនេះយកទៅបង្ហាញប្តីឯឋានសួរសិនដាក់ពុកនៅពីមុខប្តីកំពុងទៅអង្គុយជាមួយទេវធីតាទេពកញ្ញាទេពអប្សរសាស្អាតនាងនឹងឃើញប្តីបរិបូរដោយសម្បត្តិទឹកស្អាតយ៉ាងនឹងថ្វាយអង្គមសុភះប្តីបងអើយជួយខ្ញុំផងបើគេយកខ្ញុំទៅនរុឥឡូវហើយបងឲ្យជួយខ្ញុំផងប្តីនោះស្ដីឲ្យបន្ថែមតែម្ងថាណែនាងមិងអបលៈហួសពេលហើយនាងខ្ញុំមិនអាចជួយនាងបានទៀតទេ ខ្ញុំដឹកនាំនាងឲ្យកាន់សិលនាងមិនធ្វើសោះខ្ញុំនាំនាងឲ្យធ្វើទៀននាងមិនធ្វើសោះខ្ញុំនាំនាងឲ្យធ្វើបន់ធ្វើទៀននាងមិនធ្វើហើយសុកចិត្តឆ្លោះគ្នាទៀតគេត្រូវរើសម្រួលឲ្យបានគ្នាហើយនាងនៅតែមិនស្ដាប់ខ្ញុំនាងហ៊ានជេរប្រតិចផ្ដាសាដល់ពិខុសង្ឃនាងហ៊ានទៅរុះសាលាដែលគេធ្វើថ្វាយព្រះហើយទៀតនាងធ្វើកម្មនាងធ្ងន់ណាស់ខ្ញុំមិនអាចជួយនាងបានទៀតទេនាងទៅតាមយថាកម្មនាងចុះ ស្ដីឲ្យចប់តែប៉ុណ្ណេះយមបបាលព្រះចកោតបែរត្រឡប់មកវិញយកនាងចុះមកក្រុមបោះក្នុងនរុទល់សពថ្ងៃអត់តាន់បានឡើងមកផងហើយប្តីនៅឋានសួគ៌ឲ្យខ្ញុំមើលប្តីប្រពន្ធបកើតចេះបែកគ្នាយ៉ាងដែរណាទ្រព្យសម្បត្តិរួមគ្នាក៏ដោយណាអត់បានទេបើដូច្នេះហើយតតែមានទធាជ្រះថ្លាធ្វើជាមួយគ្នាយ៉ាងបានចឹងបានខ្ញុំញាតមើលសេដ្ឋីវិជ្ជនព្រះដូចជាសេដ្ឋីមួយគេហៅថាធនកសេដ្ឋី ធនកសិទ្ធិជាកម្ពុជានាក់មានមួយដែរពីសម័យព្រះដែលទ្របសម្បត្តិនិងផ្ទះវាមានរបស់គាត់លឹះវាំងស្ដាច់ខ្ញុំទ្របសម្បត្តិធនកសិទ្ធិនេះណាទ្របសម្បត្តិលឹះវាំងស្ដាច់ទៀតប្របាទពំពិសាណោមអាចិត្រត្រូវទៅលេងផ្ទះហ្នឹងទៅលេងផ្ទះសិទ្ធិហ្នឹងក្រាន់តែអញ្ចាំងផ្ទះគាត់រៀបសិតតែថ្មកែវផ្លេកហើយក្នុងផ្ទះគាត់ហ្នឹងមិនបាច់ឲ្យភ្លើងឯងមានពន្លឺទេហ្មង ហើយជាក្រានបាយគាត់មានថ្មហ្នឹងមានកម្ដៅដាក់ទៅឆ្អិនគឺថារបស់គាត់សិតតែរបស់ពិសេសមានតម្លៃក្នុងចំនួនហ្នឹងអាចិត្រត្រូវមើលថាចំកន្លែងនេះស្អាតជាងវាងទៀតវាងប្របីដែរអត់ស្មើផ្ទះហ្នឹងអាចិត្រត្រូវចំចិត្តជាមួយតែអញបានធ្វើស្ដេចអញមកវាយយកផ្ទះហ្នឹងចំចិត្តអញ្ចឹងសិទ្ធីហ្នឹងមានកម្ពូលមហាមានអមនុស្សជាយៈនៅគ្រប់ទិសទាំង 8 ជាងផ្ទះគាត់បើគាត់មិននៅផ្ទះទេទ្រព្យសម្បត្តិគាត់គ្មានអ្នកណាចូលលួចបានទេ ពេលម្ចាស់ផ្ទះមិននៅក៏ដោយអមនុស្សខ្មោចអមនុស្សយៈនៅជុំវិញផ្ទះនឹងយាមដេញចោលមិនអោយលួចបានណាខ្ញុំមកពីអីមកពីជាតិមុនគាត់អញ្ចែពីអតីតពីដើមឡើយមកពីអ្នកបងប្អូនពីអ្នកបងគាត់ជាក់ផ្ទៀងទៅវាហូរទឹកមកមិនបាច់ចាំពូតខ្លាំងឲ្យច្បាច់បន្តិចក៏ហូរទឹកបានណាជ្រះថ្លាឃើញលោកចែកគ្នាឆាន់ហ្នឹងគាត់ក៏យកឲ្យចំណែកប្អូនហ្នឹងប្រគេនទៅលោកទៀត ហើយដល់ប្រគេនហើយទៅនឹកថាអញទៅដល់ផ្ទះអញជូនបន់ទៅប្អូនបើប្អូនមិនព្រមទេចាំអញសងអំពើថ្មីក៏មកដល់ផ្ទះប្រាប់ថាប្អូនអើយបងមកពីចំការប្អូនថាបងឯងមកមិនកាប់អំពើមកហូបថាកាប់មកពីដើមដែរប្អូនប៉ុន្តែជ្រះថ្លាប្រគេនលោកអស់ទៅចំណែកប្អូនឯងក៏ប្រគេនដែរបើប្អូនឯងចង់បានបន់យកបន់បើប្អូនឯងចង់បានអំពើចាំបងរមអំពើសងប្អូនហ្នឹងក៏ចង់បានបន់បងហ្នឹងជ្រះថ្លាខ្លាំងពេកក៏សុំលាប្អូនទៅបួស ប្អូននឹងថាអត់ទេអត់ពីបងអត់ពីម៉ែពីឪទៅទុកបងឯងនៅជាអាណាព្យាបាលជាឪពុកបងឯងកុំទៅបួសបងនឹងជ្រះថ្លាថាចង់ទៅបួសសុំលាប្អូនទៅបួសអញ្ចឹងទៅក៏លាបានទៅបួសទៅប្អូននឹងឯងក៏នៅផ្ទះម្នាក់ឯងទៅក៏ទំអូនទំអែប្រាប់បងបងឯងទៅបួសរួចចាក់ទុកឲ្យប៉ុន្តែប្អូននៅមានទុកតែត្រូវធ្វើម៉េចបានបងនឹងប្រាប់ថាប្អូនឯងបើចង់បានបន់ប្អូនឯងយកទ្រព្យសម្បត្តិនឹងធ្វើជាកុតប្រគេនលោកមួយទៅអញ្ចឹងគាត
ban bon ban ani song tu kat khong than su oh kal do yu nyo mai da la chok pi than su mo veng mao mo kat chi sethai nang ban ko sang pa to tiet ko sang pa to tiet ko sang chi kot chi ai chang
ដល់ពេលអានិសងដែលកសាងគាត់តាំងពីសម័យនោះបានជាគាត់កើតមកជាធនកសិទ្ធិដែលមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនហ្នឹងដោយសារអានិសងដែលគាត់កសាងគាត់ប្រគេនលោកក្នុងសម័យនោះរឿងរ៉ាវវែងច្រើនជាតិប៉ុន្តែយើងសង្ខេបដោយខ្លីហើយចំណែកដែលទ្រព្យសម្បត្តិគាត់ចោលលួចមិនបានហ្នឹងពេលដែលគាត់កើតជាសិទ្ធិហ្នឹងជាតិជាតិបន្ទាប់មកកើតជាសិទ្ធិអ្នកមានហ្នឹងគាត់និមន្តព្រះសង្ឃមកសម្ដែងធម៌ទេសនានិមន្តព្រះមកគាត់ដាក់ប្រដ
đó là ngày mới còn do cây mà đi mà đóng vô mà đặt còn triệt là khăn pek đặt cây mà đi mà đông tới thì tâm miên lục chào mau rồi mà ta đạp thò ở đây coi nơi nào nó thì phần khởi cây mà đi nó cần là cần là chết kịp ruột thò cái nó khởi cây mà đi kịp ruột thò cần là tinh mà đong mọi các bài cây mà đi nó chuồng thằng nó rui sạt chứ ở từ riêng bài hành tích lục do cây mà đi đặng thằng nó bắt dưới tranh từ bao nhiêu từ bao đại bao trường tranh từ bạt tam bất sẽ thay khởi nhà thằng ngon phần là khuôn của rục của thò mình hiền mót mình hiền mót bắn khăng mà khăng ta chào nó vì mình cua nạp cơn nó thằng năng sót nâng mốc anh hiền thơ bản năng chẳng quạt khăng nát quạt xong thua bòn lượm nâng bạch nà trọp xâm bạch nhóm bờ sân chiên nè na mùi mà gió bực nhóm mình oi xong cầm ao gió bàn còn ta ăn thì xong quạt bạch nà bản năng chạp bạch đàm phê nâng mà trọp xâm bạch quạt chào lùi lên bàn bàn chi chiệt trong khói quạt ca chi thôn là cả sẽ thấy nâng trọp quạt kê lùi ọt bàn nè nhiều mọi người dây cắt rùm lông tới tiết đo phê của phâm bì xa nâng sự cột bạch tới lang ạ chi trời chi sát đách ạ chi trời lược tốp tư chấp băng vô trọp xâm bạch quạt nâng mến thằng ai ở bò sốt quạt màu vọt còn mà vọt tới ọt nơi tia anh ấy lược tọp tới đó à tọp tầm rây tọp xe vì chăng chỉ mùi ác ở chỗ nâng chàng tia nóng khơi tầm rây xe bò việc nông nông mà vĩnh à tầm rây xe khăn trái nóng việc lạc tư vì tôi à mục tôi tới ạc rồi mà chuồn à mục nóng à mục xu tư chuồn ạc rồi bà cách bà cần khả đua là riêng là tương ơ hồi ạ mà nụ nông chênh mòn tròm đầy đánh tọp xe tọp tầm rây rốt chuồn khả phụ tọp tọp lốt vì lơ khả nông xe rốt phạc cái nhàn tư rốt tam lâu xa đạch nóng rốt tam lâu tư chuồn mà chạc tia cái đà mà bị vọt giang ràm thơi ไอ้ซัวปะอังยังมาพินาฮิโลกสิไทยเลือกตอบดังไวเกย์มาเธอซัวเธอเกย์ทำมาพินาทิดเต้ขยมปะอังมาปีวัวตาอัดเมนดังเรื่องไอ้เต้แหมเลือกตอบดังไวเกย์ใช่ป่ะนะเจ้าเมนปะอังตะโยตรอบสมบัติขยมเมนเต้อะยังตะโยเตะนายนั่งไอ้นายเลือกตอบดังไวยังขยมปะอังตะวัวเต้ปะอังไอ้ตรอบขยมบุ๋มมันเอาเต้นานานานักโยกอดบานเลยบุ๋มปะอังมันเชื่อสะโดนเชียนเมื่อขยมมันเอาปะอังดอดบานเลยอาจจะแสดงสตูมาโดนเชียนนั่งโดดดำโดนตะลับตะลันลุดประมาณชวนก็โดดมันรุ่ยบ้านปะองนั่งในสดายเสร็จไทยนั่งทำมาดองเตียนอะไรขยมปะองเอาไอ้ปะองปะองโดนก็โดนหมดสุดบ้านดังเฉียดละเสร็จไทยนั่งนักเคยจังทาอำเภอลุบลุนตั้งอ่อนนี่กวีขมิ้นไปย่อไอ้ประมาณกอดหมกตั้งสลับกอดเวอะไรเตียกอดนั่งทวายวิมีนนั่งตะลับสดายแต่มองแต่กอดโจลกันสลับผมใบโจลวัดโจลวากอดแรงควอลกันแต่บีบอลก็สอลเต้กอดก็มันครอมันคว้าจังเลือกล้างปีเสร็จไทยมวยนั่งได้เมนตรอบสมบัติจราหนังกอดดอยซากาโกซางกดได้นะโยมนะจังกาโกซางกดไปย้อยสำหรับเรือปัจจุบันพ้องอนาคตสำหรับยื่นการล้างเมนเตะพรมตนมปัวกรุบกรุบคณีเมนใดเมนทลีเมนกระไลสอบแบบยางเครื่องใดเครื่องในตกตูตังระเนียงเวียงนนกระเตลขน้อยพวยมงเชียมจอมเปรปรมอดควาอดกะลาตะเตะตะเมียนรอดตูเตียนก็เชตะเมียนบานการการเวียงก้มดอยซาอันในซองกดปัญหาเรื่องกดนั่งสมัยเปรียเมียนกดมวยนัดเพื่อผลิตเปราะตะบูลโยมประหยัดผลิตเปราะตะบูลละเมียนกดมวยนั่งเพื่อผลิตเปราะตะบูลละเจ็ดเฮ้ยมาจ้ากดนั่งเวียอะไรแต่ละบุลกางเงียบเซ็งแต่ก็ตกเจ้าจังสั้นเฮ้ยโดนตะลูกโจแต่นั่งเลี้ยงลูกเปรียหอนลูกแต่นั่งนั่งโดนด่าเดือดเพลียงเต้เตวดาเคยเมียเพลียงม้าคลายจะตะลูกผัวอ่อนเจ็ดตะบูลไปชี้เพลียงนั่งเจนกิภูมินั่งไงอ๋อจังมาปะระเวนจุ่มเวนภูมิแต่นั่งกำอ้อยแต่เมียนเพียงไปเชียร์ชนหลังชงอลชอบสลบเกเพียงให้ไม่ก็สลบยังมันพร้อมเพียงซะรอหายพอตะสู่เปรียตะบานดังท่าอ้อมเอาไปถือกดเพราะตะโบลตอนเช็ดจังโยมมือตะโบลพ้องแต่ตะโบลตอนเช็ดไม่จะงี้เพียงได้น่ะประหยัดเรื่องนั้นอ่ะจังอ่านในซองเชิญนะเลิกลางมาปั่นให้ถือบอลฉลองนั่งก็มันบานเบาสายไอแวงเตี้ยได้ปีปลัวทาฉลองคือตัดจัดยังไอดักสลับปีระบอยยังดักเชิญระบอยซองอ่ะนั่งไอฉลองนะโยมนะไอ้บทเพื่อให้ในแต่ประการห่วงให้กดอันสลาอันอย่างนั้นมันตอนฉลองเต้ใบยังเรียกให้พอดปีระบอกอันแบบนั้นให้ฉลองจังบอลก็สอดบานขาดลางสมตื่นใจใจสายจูนนลตัยตะประจักอติกากรุบจุ่มนอนประครูโซช่วยโซตามประซองกรุบปองให้นั่งอติตะอาจารย์คณะกรรมการดักดักนอมก่อสร้างในขนมวัดเมียนกุลบำนาจุ่มปูจิตศาสนาในตีกลายนี้สมัยบานตัวตุลธรรมนุญญพอลไอโยมยึดปุตตะบรสัตย์ในบานเชิญมาสัตตเมียนมากองโดนตาจักใจเศร้าเฮียเตียอีเปกเกอร์คองเศร้าอันอันอึมซึมขมอยมุนขมอยกรวยมรอยจวนมาปอนชูมาปอนตำรวจตาตุ่ยตัวตาเลียเยลี่
đại bạc bài chạy than tư xô mê nôm khi mà tôi có xô phó bọn ní xô xâm bạch tập tam sức đây bạc na ai nè thọt rụp nè thọt video nè bạc micro nè bạc thông ba nè dân chùm ní chi đặc dây đặc ta đặc cha đặc bà xong nè riêp chom chặt chanh tì cà lai tăng pi nè chương chì kén chương chân năng liên chăng chăng chất chất bà lai phai chơ nè đâm nè phlo nè phlo bong bà hốc bà bà chênh tăng cha tăng khuyên chìm dìu chạy nè khoa khoai rốt tốc bà mơ phiêu bà mơ bà xong khăn ông cam vị thi bọn nè chô chạp nè phol tự tiệt vinh bắt hơi cái đây nông tin đi cái đây xong mày tê và đa thay ra xa cà phê nhôm nhôm tao ngọc khnien đang ở chuột tại sự cái đây sóc chim rong chim ran bà con mà chắc rụp bà ông xong mày sang khnu bù ban rồi hốt rò rò chiết cả mọi ông na sặc ban này sóc cả mọi miền chim ngư cả mọi chư cả mọi áp biệt biệt viên nhôm nhiệt bột thập bò đã sát đồ đã tu tiên miền ban cát ca viên cung để chạy để chôm chuột tận nương pre bà tiệt tận nương thoa chuột tận nẻ lo chuột tận sao bà rót bà miền côn trang sắt tận côn lo bà cọp đau thoa tự ti cả lai na vì bóng ổn bà xa khu thân nạng mùa mây phây à xôn cầm ai cao miên đo nhôm lai chênh ôm mê sở trâu tăng phẩm bày tư cầm ai miên kê chân nàn nâng tia chênh nhìn cùng nông cung cung chia bát biết biên chạc cho chạch ách vẫn đạt đốt bồ rôl bốt chạc đáp cho bà cốt bà căn môn bà cách mươi ngây chìm ổn lọ lời đưa đông điệp đam tuyên to lập chàng chà là vầy lai tư tì cả lại nà tê vật đá thay à xa ca phí ôi sốc chùm rong chùm ran bạc thân à vầy nà nè môi được khả nông chất kết sắp sắp đài là thân à mình bán đăng tiền nô xô mai sẽ kết đây bạc thân à sắp sắp riêng khu nô bán xâm rạch đôi cô bầm nông ca thân à thân lành xâm rạch bạc nè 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 xâm